Kapitang Inteng. Asinaw ti kasarsaritam itay, anya tinagsaritaan niya. Ni man Berta, agpagapas ka naw. Ngam parapan namanan, di talon na. Kalpasan na magapas ti pagay da. Lukas ta, ag second crop da. Huwag ka naw. Imbaga ka kontrataan mi nga radwain. Kinrapan, di magapasan. Asino nga iti kadwam? Ay, mangbiro ka ati kadwa. Awan mga minikwaraw, tamay sa kumakadwa may. Wuna na bayagan asagsagaan ni Kapitan Asumangpag. Ngam di mo la sumangputan. Napnapanan na ya. Ang mga nang asawa, di na pananan ah. Imposible ang mga asawa di na ibagakin ni Kapitan. Anya nga iti pangasawa na. Ay, papanamparay. Tindak man mangbiro iti kadwa ka mang kontrata iti parapan ni Berta, paray. Ne. Ay, pagmayatan na no, at dadanom ti talon. Ta mabalin lata mo ti agsikan krap. Huwag nga raw. Awan to mga minikwaraw. Di pa'y nakasangpit aya, paray. Ta dakadwa ko ba? Ay, huwag nga ron. Nakalipat sa mutin na jay aka anak. Ta ayaw nang umuway. At daka di kinagura na kingkay, di pimanaw, paray. Na, awamit. Nagpakadamay. Kahit imbagak asaan nga agbaybayag. Kahit kunana. Uwin, kunana. Kung naglaki, di na nagpasugnudan na. Iso adi sumangsangpay. Imbag ka ni Badong mautadanda ni nagbalin a kontraktor maray. Gaputad da kontrataan da araupan, kontrakturan. Ay kanya pa ngay. Kat isungar tinang kontrata. Ay, kasla kumabot akadagiti kontraktor a big time. No asino pa'y dagiti babak nang ken makuna adi adal. Isuda pa'y matibang lukaw kadagiti nakurang ti amuna. Ngarud nagado ti Pilipino ang nakakaasay. Isuda, nagbaba ng dalang arudan. Adda pa'y mansyon da, kaskada agkakangina alugan. Adaw ti umapal kadakwa da tababak nang da. Gam isuday jay titubang tapno makita da ni Apo Diyos. Saan akayat ni Apo Diyos day jay nga aramid da. Sa bagay, ay asida pa'y numadanon ti panawag. Kayo mati masabat ko, nana. Nakabirok ka di matlang ni Tata Badong iti kadwa na amang kontrata iti talon me? Wan ka no basang, apaman amal pastigapas, rugyandan nga aradwan. May saak mo't nga agsik ka. Nasayat nga rod, nana. Nalawa day dya talon. Inton malpas day jay, isarunok nga ipakontrata man ng jabangir atalon. Wan, tauray da kamin tumanan timang kontrata basang. No lakit di tag kinawatan tayo iti presyo, kano mayat ti trabaho akit wanlat na nana. Pulido ti trabaho may basang. Ay katawan parikot ano kasta nana. Basta magustuak ti gapuanan niyo, ayos latamat kanya. Rugyan nyo ka din ti agarado ijay kinontratam ba daw? Wala, tapnumal pa sa dagaws. Kit isa ron naw, tidaduma pa nga pakontrata. Ado ti agpatrabaho ita. Lalaingan tayo, tapno ado ti agpakontrata kada tayo. Nasiri ba? Iso nga do ti agpakontrata, to yan. Sana sirib ti kasapulan, no di kat gagat ken anos abuyugan iti kinapartak ngagtrabaho. Ta kontrata ka nga raw. Saan lang kinapartak? Masapol ti sirib. Na, anya ti kayat mo asawain. Ay, kit makitam to eh. Ngam ka na gito'y apanawain. Masapol nga ramatan ti utay. Ay, di ka maawatan. Ngam no anyaman ti adda di ta panunot mo. Jay kumasaan ka amang sao. Tanda nimin rugyan ti agrap iti kontratak paray. Ay, adungag pa iso ti agpakontrata ita. Ta panaggagapas ken panagaaradaw. Kadagiti masikan krap atal talon. No siyak to amin ti bang kontrata kadagita. Siguradaw nga adun to ti kwarta paray. Ay,
Sigurado nga ron nga intanto manan ag happy-happy dya ilay. Ay, kita reglado dahil ta pare. Tayo talaga yan. Intaman pumasyal, ijay syudad. Gumatang aktumat iti tricycle ko, pare. Gumatang ka? Ay, agawa nga ron ti ag kontrata. Tapno makapantay ti bagbagam. Nuaramatag ti sirib ko, pare. Mabait kamay, makalipas. Sirib? Ay, saan na sirib ti maaramat paray? Kinapartak nga agrap kan agarado. Masapol abuyugan ni ti sirib, pare. Palagipan ka ata, kumpare kakat nga ron. Kanya ngay kumati ipalagip mo, pare. Di ka agar-aramid, iti may kaniwas. May mayat lang ti legal. Mapan kami, naggaradaw, kaya nagkuliglay, to yan. Yung kabagaan, dagiti kadwang agsik ka, tayo kayo agsikan. Sige nga raw, tainak idabagaan. Napartak ka di mo lang, tindala makadwang agsik ka. Ang mga manwag marmaritis to lang tamuda. Danagmon, dagiti sigod ang makitangtangdan nga agsik ka na gijay. Nasayat, numalpas tayo. Kit mapantayo manan dito sa bali akong tratain. Asino ka di man ang tagpakontrata? Ay kita duda, iso adarasin tayo. Tapno da tayo manan ti makaala, iti ipakontrata da. Ala kung titangdan mi anang kontrata, tanalpas mi butin ti trabaho may. Nalpas yung adagos, tata. Nagbit kayo man. Ne, kape mas daw ka. Napartak kami nga may, nga grab, kung nagaradaw, basang. Kahit na kami tumanan ti alam, nung magapasan ti dakilatalan niya, wag? Kasla imposible analpas yun, tata. Sigud kat saan akas takapartak dagiti sigud anang kunkontrata. Ay, sabali kami, basang. Napartak kami talaga. Alisto ko nakmanlangan. Itad ko tinagtulagan tayo a presyo. Ngam kita agpay ti trabaho yo. Sakbay nga iyawat ko man ang timay sa atalon mi, tata. Mariglado, basang. Tay bayad mo nga roday. Tamapan kumit itay, titangdan dagiti kakadwat. Mabit nga ro tay nakalaan, tata. Nalpasyo ka din ti kontrata yo anagraap. Aywan, Maristep. Urayin may nga ipakontrata damanan jay sumarunaw. Ado man nga ro din ati kwartayo, maray. Bareng ano ado ti agpakontrata kit ni badong kaw maray. Talaga nga agbalin ak kontraktor ni Kabadong, maray. May mayat ko maano kontraktor kadagiti dadakla proyektaw. Amangan no panawan na kami taon dito'y kabildatan, no milyonaryo kayon ton, maray. Ay na maray, adayo ang mapasamak dayta. Kabildatan kami latta forever, Maristep. Ay kuwan na, maray. Di katawanan ti kumaarik atuyang, no pumanaw kan dito'y kabildatan. Anyat ibaga ni pari badungkan ka. Inawis nak nga rod nga ing kami kano ag happy-happy. Naala nanti bayad ti kinontrata da. Ay, sigurado man nga rudan nga inom daytan. Once only. Na, Pagustuak mo't andi pari ba daw? Kano italang nga income ag happy. na. Oh. Ay, kitaon nyo taamangan numalabos yung mananti aginom. Wanti na labos nga inom. Ti importante. Kat makaawid kami mutlaan. Alangan asaan kayo nga agawid? Kat awan mo't sa bali abalayaw. Isungarod nga ibagbagak nga agawid kami mutlaan. Saan kami? Mapukaw. Uray mabartek kami. Ay, sa bali mananti papananti saritaan. Ay, in kayo man laangan. Taamangan no jak makapagtapal intay nga. Day tatyo tabayag. Ti ibaon na. Nangabak kayon sa iti kontrata, pare. Ay, pirmi pare. Nagbit meron na pa. Mas dawak, ta manulangal daw, kat naalam mo titangdan niya. Dayta, tay kong kunak nga inaramat ko tuutad ko pare.
Imbaga ka na kiti kakadwak, nga iso taramidin me, tapno daras amalpas. Kanya nga dyan inarami dyan ako nam. Ay kahit sikreto mo't pare. San ko nga ibagbaga, tapno diyo tuladay. Na, ay pati siya akong pare, di mo ibaga. Ay, ibagak to, no madanon ti Chimpo, pare. Sabay nga ita. Ay, kaya't ko maamuan pare. Isumot ti aramidak ijay talon ka. Tapno, nalaka amalpas no agpara epak. Talaga amalpas sa dagos tirare pa ma. Nukas dyan taramidan tagra, pare. Day, si kamot day ta balasang ko. Si kansamot ti akin talon iti kinontrata da pari badong. Ay, wan kapitana. Ngamjak kaya tinaramid da. Apay, anya ti inaramid da. Iti dom na iti igid. Makita ahusto ti panakaraep na. Ngam numapan ka iti tenga. Nagaadayom at gayam ti baet ti panagraep da. Nagadayo ti baet ti panagraep da ijay tenga kunam. Wen kapitana. Mabalin pa'y apas ngatan iti bunubon ti nagbabaetan dagiti intugkel da araep. Na, apay ngay, ay madi daras malpas ngagpaiso. Ngaminton gapasen, daras met malpas, taadayo. Angem, basit met ti maapit. Jak magustuhan tinaramid da kapitana. Ay nainteng, nagkita kami ni Berta nga akin talon, iti kinontrata da pari badong. Ay, marururod. Ha! Marururot. Apay, asino ba't ti kasurun na no bilang? Isi ka? Wano ni pare ba daw? Na, apay ko maasyak ti kasurun na, kat saan mo't asyak ti ng kontrata iti talon na. Ay, aguray ka man. Apay kung makasuron na ni pare ba daw? Saan kano ngamin nga umno ti panagraep da? Itiigid kano kat husto. Ngam ijay tenga nagaadayo kano. Mabalin kano pa'y apas ngatan iti bunubon. Ay, na. Ay, isugayam adaras nalpas da. Kasta gayam, ti bagbaga ni pare badong asirib na. Ti agaadayo ti baet ti raep. Na ay, masurun launay ni Berta. Ay, ang mga nudinan kaya't nga ipakontrata kadakwada, titalon da. Day, papanam, bigbigat. Mapanak ka dyan balay da Berta. Nalpas ka nun kahit timpagapas da. Barang iparaop namanen at italon da kadatayaw. Iso nga rod ang mapanak, tapno awan ti Macau na. Hindi ka nga rudan, darasam tag kontrata ka numo, jay kaaruba da. Masapol ada tayo manay, di mang kontrata. Tapno ada manan kwarta tayo, to yan. Wan ba daw? Nagbit tayo nga inala titangdan tayo ang nagkontrata. Matanaganak iti imbagam kadag iti kakadwam. Nga atay wundalaing ti panagrab da, tapno dara sa malpas. Kasanuda kumangay amaamuan, nga adayo ti baet ti panagraep may. Nagapas magaya man ti dakalatalon niya, basang. Nagapasan. Ngam saan kun nga ipakontrata kada kayo tata. Nay, apay ngay. San ka di nagtulagan tayo day? Asyak madlaang timang kontrata? Malasang kaw? Imbagak ide ano na saya at ti trabaho yo tata. Ipakontratak matlaang. Ngam saan mat? Tatong palbilin lang ti raepyo. Apay atong palbilin ako nam, basang. Kat saan ka de tata? Idi inasak ko ti karaepan. Nagaadayumet tinagbaetan ti raep iji tenga. Apay nga dayo ako ng mic. Ay, dinamag ko dyan sa akadwayo. Kat ko na abilin mo kano. Tapno daras amalpas ti kontrata yo. Sayang lang ti intangdan ko kada kayo, tata. Saor kayo at tao. Naawat mo ka din ti kontrata. Ay, saan to yan? Sino nga tatinang ibaga? Ngayon bilin ko kano nga dayo wantiraep tapno daras malpas. Diawan nga rudan ti kontrataem apagtrabahuan tayo nga agkakadwa.
Dahil tangarot ti parehat. Imbag no, dapay sa baling agpakontrata. Ibagbagak ngamin kan kaiday. Asaan mo alaukan iti linulukaw. Di naktumo ngamin tinungpal. Ay, nagmalasay. Ninamnama ka maawat ko dadya kontrata. Nagsayang nga talaga. Ay madit kag warwaras nga ramin yung agkakadwa nga akong kontrata. Anya kay dadya pare? Saan ka no anasaya terapyo? Mayat iti igid, gim agaad dayo iti tengga. Kasta iya. No kasta, inuwaras ni Berta, tinaramid may. Ay madingamin dayjay. Isan ka di nga imbagak, adi mo lalaukan ti trabahom iti maday. Ay, day tagayam ti kung kuna masikreto. Hawanan ti, pakontrata ka da kami pare. Ay dumawat ka iti dispensar ka ni Berta tap nagsublit ti panagtalag ti tao kan ka. Ibaga ma, di yun ulitin. Tapno dapay mang kontrata ka da kayo. Oh, Ay, uray ka babay. Kit aramide, tapno dapay pakitang danak pare. Na, apayakas ka lang natik ula na bisukaw. Ay, mabaina ka ba pandumawat iti pamakawan ka ni Berta. Ang masapol nga ramiday, tapno dapay mangtangdan ka datayaw. Day tangamin ti pagmadyan ti saan anapudno iti trabaho na. Huwin nga rod. Kababain to yan. Saan ko nga ulitan? Kunak no di na madoktalan. Ay nabadong, awan ti palimod asaan alumtaw. Ay natatabadong, saan ngamin anasaya at ti aramid mo? Madi ti mangsaor iti padam atao. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika! Ken iti direksyon Virgie Pugley! Musika Dante Martinez! Computer recording technician Joper Anas Basit! Sound effects Glenn Binawe! May sabay asagot kada kayo TNTVC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon agyaman kami itingkay panagdangan Stoy kuma. Eda kumakanayon ti parte. Tapno biyag ket always happy. Huwin nga rod pare. Kanayon ta ang makarelax. Ken kanayon ang nabsog ti chan. Ay pare, nagganas at talaga ti nagbiag. Ay katuwi ta pare. Life is short kuna da nga raw. Di ag-enjoy ta pare. Ewan, di kaya ti lumakay adagos. Iso nga ag happy takit di pare. Gusto ka pare. Iso nga ag-happy tayo. Aginggat kay kayat tayo. Unay mo tanday talangayo na natuyan. Apay kwa raw laadak ka di unayan Saan may sabali nga minday tay tsura yaw. Saan na may explain? Ati uyo pa iti masakit nga ginaw. ay di ka man kwa raw kasano ket maistri sa klaunay Napay ka di nga main. kasano ket jak mauray ni tatam abadong may saal daw may sarabi ing awan dito'y balay saan mo tinas humangpag Ay na, baybayan yung aminin ni tata ba daw. kasano nga ino adasan anasaya at anapasama kan kuana Ang mga no na pan nag-checks. Wanaw. Inlimang ti anitaw. ay di ka man kwa raw makapung tuta lang arudan kan tatam abadong ad-addaam pa'y mag kaya't mo ka na kasi kati pagdasalan ti pungtot ka Ay, sorry. Ibabawi kong timbagak. Basta di kayo unay agdandanag. Agawid tulat ta ka din ni tata badong inton makalagay. ay kunak no siya klaang ti agkun sumisyon iti asawa uray magkayam si ka maribanang Ay, tapno mo, mare. Inal daw ang ma-stress akan ni Inteng. Kasano, ipagarup ko no ija barangay hall tinapanan na.
Angam saan mo't gayam? Kasano, nagkuyog dagayam kinibadong ka. Kaslay din na minsan, kunak numadanunak ijay talong. Ngamsan mo, jay laang balunan na tinadanunak. Kat idi si mangpit iti kamalman na. Si mangpit nga ado ti gas-gas ti rupa na, tanda idumudom ijay siminto a kalsada, gapo iti kinabartek na. Ay kasmot lang ni Inteng Nagawid nabukulan ti muging na. Irason na pailangan na tamaan iti bunga ti santol a purpurusen na. Ay, pagbalinan nakpailangan nga awan ammo na. Ay, talaga makapa-stress ti kastaw. Sigurado akun-kunan to dagiti tattao. Ani badung nga asawa ni Tuyang ket arte. Ay, kaibagada mo't ani Inteng kapitan nga asawa ni Banang, kat mangibabayin talaga, tamamartag. Apay kwarog, pudno aday talag barbartag ter aramidin ni Uncle mo Inteng. Ay, pudno launay dayta, anak wanang. Ay, anyan, isumot lagayam adi mapan agduty ija barangay hall. Kasano nga agjuday, kat inal daw mata mabartay. Di ka na yon nga agong ungat ni Anteng. Ay, pero niya. Dandan ni binarasak na nga rod iti manlukong ni Angkal, gapu iti ungat na. Ay, apay ngay akastamot dan di Uncle Mau. Life is too short ka nung around. Iswa ka na yun da nga ginjoy. Kanayon dang agin joy. Ngam ti panagin enjoy da, stress mo't kadagiti asawa da. Apay nakaapot ka mo't iti agong mo. Ay, inka man agdigos Inteng. Ana, nakaang-angdod ka. Anya ang dod. Hey. Saan to pa? I'm very perfume. Ay na, di mo maangot ti mismo apay ud mo Inteng. Ha? Ala, inka kidi agdigosan. Digos na. Mag-agsapaan, digos ti ipagbagam kat nakalamlamhain. Ay na, ay, nakaang-angdod ka Inteng. Iso apang nga aseng taing ka agdigos. Itimplanak man di iti kape. Agtimpla ka iti kapen, tadamot imam. Ay, agumot ka man ako na ako. Bakit ganyan ka? Apay Inteng, no siyak nga tati ka na yun asumang pet nabarbartek, maragsakan ka nga ta. Ang galintay, mapangga ka no di barangay hall. Adun ti agrik-reklamo abo marangay, tasan kayo kano matatawi jay. Kunak amapanak itang kas taunay mati hangover ko. Nasakit ti ulok. Sa dino nga min tinapanan nyo idirabi aya. Ay, yatersina ni Susan. Ay na, nagpintas ni Susan. Maay, ayaw tangag tambay ijay. Anya? Susan? Ay, ulkurog. No, amukla ko timang kayo ay inaramit ka. Taisukat ko ni Antem. Tabakitin, nakulbot. Ala kayo Angkal. Susan? Ipulong kayo kinantibanang. Ay, sana. Sigurado nakakaasi akto manan. Yung kayo nga rin nagdigaws. Taing kayo nagjutay. Alam nga ibaga kadagiti tattaaw nga da kayo dito'y balayaw anahang ubar. Ay, sana. Di nakibabain nga angkel mo ta madadaal ti kinasikat ko no kasta. Da kayo mo't lang timang dadadal itinagan yaw. Gapo iti panagbarbartag yaw. Oray saan kan arumwar ba daw? Amok maglaang no sa dino ti papanam. Ay, di naklabdan to yan. Kahit ko lang ta din dyan. Gumatangak laang ni ti may sa akes a 2 por 2. Taison ti enjoy nga inuman. Pangalam kumamot ti kwartam ngay. Ikat ikarigata ka. Kalukwan lang dita. Alam, mapanakag. Hay, di mo lang maawatan ngamin ka ti kayat ko nga ibaga. Naibagak lang dayay tapno maawatam ko mati kayat ko nga ibaga. Sarda nga mo ti panagbarbartek mo. Taintaki di agmura iti bangkag. Awanan ti maigatang iti bagas. Dayta kit ti jakyatin ka. Awan lakit, awanan bagas. Awanan asukar. Awanan asain. Makauma. Iso na say-sayat lang na rumwarak. Tayo nakaginjay. Agenjoy ka?
Dento ta siya, agre-grega tapno at dalaang maisaang, kasta kaday. Ay, pasensya kan tuyang Ngam talaga rumwara. Aguro-ura yan, ni parintay. Nasaya't magtanasabat kasi ka, Apo Kapitan Inteng. Nay, apay ka di marito yan. Apo Kapitan Inteng, mabalin ka day, adi ka kumaagbalin asungsang. Sungsung. Kanyat ibagbagam sungsung. Pangasim kumabot Kapitan, si kati amati barangay tayaw. Iso anaskan ko mga agbalin ka mo dilaw. Na, Di ka nagbarbarte, tapno di nakatultuladin ni Badong. ay pasensya kan maray. Kaya't miti agin joy. Aging dyan, idinto ta nakakaasi kami nga asawa yung agkonkonsumisyon. Na, Pangaasim, Kapitan, makisarsaritaken kay tinalapat. Iso apangaasim maasi kayo kumabot kada kabay kin ni Maribanang. ha? Anya nga tanog sisinukat tayo iti sitwasyon. Ay, nagadukat ti sasawa mo. Nagsinukat iti sitwasyon. Labsat ka pa dito'y. Ituloy mo kit ditan aramida. Nga Ay. Ay, kat gunggunam ano inong tanda ka ni Marituyang. Na, Kurang pa'y kat dayta Sinipat-sipat na ka kumapay. ay. Sa dino ayati, pagbirukan iti asawa, asaan nga unget ti amuna. Ay, when nga rod, sa dino ayati pagbirukan iti asawa, asaan nga artek. Na! Jay kumasaan nga ang Diyos. Kan saan kumaamang ibabae. Ay, makauma ka na yun ti unget. Makapawalang ganas. Oo nga inteng. Hay, nakakawalang gana ang asawa na kanayon na nabartag. Na! No kumakagawaan kat ibaleng kukumalatan. Ay, agtutulad ka man. Ay, hindi, inteng. Na, Ibagbagak lang tipudnaw ang marikriknat. Oh? Ha, numaum o makakanyak nga ungat, ay mnaum-uma na ako sa'yo, gapo sa kababartak mo. ganun ba? Oo, integ. Ay. Iso ano kaya't mo anasaya at ti amin. Hintuan mo ang pag-iinom ng alak, ha? Tanay, agpadamot kan ti aramid yo kan ni Pari Badong. Oh? Ay, kawawa naman kami. Ay, agkon-konsumisyon kami, gapo ka na kayo. Ay, jakon maanusan ti ugalim Badong. Pumanaw akong ditaw. Ay, Noel. Di nakabala na panawan tuyang. Kinukas taon, di pa nakainlam mo kanya. Agtal na ka man. Amaw Badong, kabailan ka nga isukat iti Indiano, wano Amerikano, wano pada tayo a Pilipinaw. Kanya? Damot ayat yung mga yaking ka. Nakaluslusyan kan. Nalusya nga, gapo iti pan naka-stress ko kung ka. Ngam no aglow apa. Ha! Huyo ka mat kanyak, Badong. Na, awan tuyang. Agpatingga ka lang iti sao. Para makita. Para makita. Amuyaw, tataba daw. Ang kalintay. Oh. Da kayo ti sarsaritain dagiti kalugaran tayo. Oh. Di mayat, sikat kami. Uwing nagpasaw. Sikat kayo talaga. Ngam pinasikat na kayo, tinaalas nga aramid yaw. Na, Sikat kayo, kapo iti kinartag yaw. Amin ka no atirsina, tinambayan yaw. oh? Kat da kayo matanggal. Da kayo ka na, ti kapitan nga artag. Na, Gan sana matatawi, ti barangay haul. katanya ko mati bibiyang ti tatao. Awan ti biyang dakada kami. Biyag mi day tao. Win nga rin da. Man nakibiyang launay na kita tataw. Sana pan nakibiyang day tanggal. Tataba daw. No di kat ibagbagada lang ti pudnaw. Gapoy ti panagbarbartag yaw. Malipatan yung ti obligasyon nyo iti pamilya yaw. Kan iti barangay tayaw. Agpakada akon, maripanang. Papanamaya, Marituyang. Mapanakon ijay syudad. Ha? Jakon maanusan ti aramid ni Badong. Barang iti papanaw kaw kat makaamirais.
Asaan anasaya ater aramiden na? Ay, day tangarod ket marituyang, marikwanang, ay nagpadaan daunay kan ni Enteng. Saan da mga agbarbartag? Sa bagay, husto kayo. Ni Kabadong, di nan pagan ano ti bangkagda. Nakakaasi ni Marito yang amangas asikasaw. Kat ni Mat Kapitan, ay na adon ti di na naararamid iti barangay hall. Isu akun ko na dagiti tattao nga agikatlaangan akas kapitan. Day tangarod marikwanang, ay kababain da, kan makapaumada. Iso apanawon siguro, tapno ikan ida, iti pagnakmanda. Day, mangmangan ka magaya. Apay ngawan tili na ti kaldero. Para kanyak lang tilinutok Enteng, Ay, magluto ka ng kainin mo, no kayat mo timanghan. ay, nakakasawa ang kastoy. Di na tapay masikaso ti asawa. Ha? Anya aga po nga asikasuan ni ka, kat naggapo ka iti inuman? Ay, apay ka di nagbaliw kan. Ay, banang. Ay kahit damagam di tabagem, no apay akas tuyak ita Enteng. Ay, bagi. Apay ka di kastoy ni banang. Ha? Hoy, sumungbat ka bagi. Apay ka di. Na Hoy, bagi. ay, agbala kamutan Enteng. Kung namadamagag ti bagi. Kas ka lamang lukloko. Ay, hindi Enteng. Na. Ang ibig kong sabihin, amirisem anaimbag, no apay akastoy ti amen. Amirisem, no anya nga tatiinar aramid mo anang pabaliw kanyak. Na. Panahon na siguro para magkanya-kanya tayo, Inteng. Makaammo kan iti biyag mo, kat makaammo akmatan iti biyag ko. Kapay ngay, awan mo dituyang ko dito banggag may. Napanan na nga ta. Awan mo ti balay. Nay. Kapay ngay, kaslasaan mo tanang nangan dagiti kalding may. Nukas ta, awan ni tuyang ditag. Tuyang! Ayan mo ka, day. Awan ni nana tuyang ditaw, itataba daw. Ha? Kanya? Pimanaw na. Gaputan na uman iti ugali yaw. Isong himaya, tao may kukumapakanin dagiti kalding yaw. Angam na, nataymutan ti maysa. Kanya? Untata, Ay, saan ngamin ang napakpakan kan nailinong iti napigsa ti tudaw. Nusan kayo kumangamin ang nagpatpat na gijay na ginuman yaw. O di adda ko man ang pakan kan nang ipalinaw iti tarakan yaw. ayo, dayon ti kastay. Pinanawan naggaya mo ni tuyang. Awanan dagiti daduma tarakan mi akalday. Ay, nagkasangay. Basol yung matlang nagbalbaliw kayo ng aminay. Barang sublian na kayo pa'y ninanatuyang. Ay, pa'y ngayon kayo ang kay. Kun ado tinakasa ako nga imutiyaw. Makan ka didagita. Ay, saan? Kawus dagitoy. Ha? Ay, mabalin dito yak amaturaw. Apay nga minaya. Pinapanaw nak ni Auntie Medyo Balay. Kanya-kanya kami kanon iti panagbiyag. Day tanti bagbagak kada kayo ang kail. Ay, Naungputin ti halos ni Antibanang. Iso pinapanaw na kayaon. Kitagnakam kayo ko mga minay. Agbalbaliw kayaon. Opo, agbalbaliw akon. Palabsak lang ti ungat ni Antay. Ay talagang agbalbaliw akon. Awan ti mas napapapanak. Kaya't ko asul ni Tanti nagkuranga kan ni Antay. Kan iti barangay. Nasayat no nakapagpanunot kayo ng kain. Talagang amin nasana nasayat ti raramidan niyaw. Nasayat na ita nakapagpanunot kayo. Ang nakalitinas ka na pagsalitaan ta, paray. Paray, agbalbaliw tat. Naamiris ko nga dugayam ti nabaybayan ta. Gapo iti panagbarbartat ta. Ay, huwag nga ron, paray. Gapo iti panagbaybay ata iti responsibilidad ta. Pinanawan na kaw, nituyang kaw. Pimusay pa yan nagiti dua kalding may. Ay, orasyak nga ron.
Pinapanonak ni Banang. Nauma ka no iti ugalit. Isuaus to lang, di pa nagbalbalutan pare. Ewan, ilas tapay lang ti aginom. Ha? Pulutanin tapay lang ti natay akalding mo. Sayang day jay. Ay, uwan pare, ang maudi da ito na. Ewan, barang agsublit ti sigod alin nangan tayaw. Kadagiti asawa ta. Taga po iti kanayon na panagin-enjoy ta. Family no more mutin ti bunga na kadata. Isong agbalbaliw ta. Ay na, Kapitan! Tatabadong, agbalbaliw kayong aminin. Taga po iti kanayon nyo apanagbartat, di na kayon kayat dagiti asawa yun. Anya nga ita, da kayon tinayaw awan. Ala sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon Virgie Putler. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basic. Sound effects Jun Red. May sabay asagot kada kayo TNPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagtingan. Pare! Angkay, Parinteng! at damanan ni Tata ba daw? Ay, ikadamagan noon niya ti kayat na. Imay man idikal manay. Pare! Adamanan masapul na na. Ikadamagan. Unang kail. Aw, apay, Tata ba daw? Nangkal mo ngay. Dararamidan na. Ipadpadamag na ano anya ka nung timasapul mau. Ay na. Amo na lang tangad na masapol ko ah. Naglaingan na talaga na ita kumpare. Mabaling nga ta dumawat iti pumada na. Inakdamagan ano at da pumada na. Mabalin aya mawanan nangkal mo iti pumada. Ala, ingkan. Enteng, makadlawa kun Inal daw samatan nga umay dumawat iti kumkumpormi day di akumparem. Ay, bay amlat ta ka din. Mayat nusag paminsan laeng. Ang inal daw matan ay saanan anasayati kasta. Alay! Yung pumada ngay. Oh, agasem day ta. Kaslaad da impadulin na kan ka. Ay, umayan pare. Mabiit laeng. Ay, nadayo na mo na pare. Ay unay mo't day tan. Aglablabos matan. Ay, sige na yun na. Tapno, agpadatan ton apugi. Dalasang mo na pare. Dalay, mapana kong makikasal. Ay, abusadon day ta kumparem, Enteng. Talaga nga awan babain na. Makitam da ito igam ko maray. Pumada da ito, adinawat ko kini parinteng. Adamot lako ket a pumada. Apay, gumatang pay lang. Idin to tadamit madaw-dawat. Manulaang mati presyo day tangay. Adda nadawat kon maray. Sige, panawan kan. Tamapan ko usa rin da ito'y pumada, adinawat ka. Naa, kasla ipasikat na pa'y anadawat na lang di pumada. Ay no siya, mabainak lang nga panagdaw-dawat iti kumpare. Aw, adda na dawat mo a pumada ba daw? Kita ngamin da ito'y buko ah. Nakapumada ka mo't nga agpaisaw. Nakabisngay ka pa yan di tating nga. Tuwad mo da. Kahit bagay ko lang. Kaslasaan mo? Ay saan ka man ngagsaw iti kasta to yan? Tinulad mo nga minti pa nagbisbis nga hindi kapitan. Kit dinawat ko gayam king kuha na da ito'y apumada. Mala, inakaw. Na, Makikasal. apay, di nakurayan. Nagbuntog ka nga grub-grubwat. Sumanao ka pa'y. Maiangin to pa da ito. Bisngay ko gapo iti panagsasaw. Mala, inakaw. Limabas mo't ipay dititirsinak ni Kabadong Maray. Napanan ijay kasaran. Di nakman la inuray. Nagkuyog kayo kumangag paisaw. Birbiro kak nga minjay paris ti sandal kaw. Jak mo mabirukan.
Itapay ang mapanak ijay kasaran ajak mabirukan. Ay katag chinilas ka na. Ah, kababain mo't sapay agsala ak ijay salunan. Kat, di mo matgaya masarakan ako na. Anya nga rod ngay. Isu nga road nga umayak bumulod iti sandal mo, maray. Umay ka bumulawd. Di mo kunaan, adi nakpabuludan. Kakaiso na lang day jay nga usar ka sandal. Bulodam ki den. Una, ipabulod mo kiting. Italaang mo't abumulod ak. Di nakadin inimutan, maray. Alaman lang. Mabit lang tayo nakalaan. Amukot nga kaskasakat ha. Adda ka matgayam dito kasaran ko araw. Imbaw naklang na angkel nga umay mangisupot iti iga daw. Madamdamakan nga agisubo. Kat no nakasaganan da ito'y dakilasupot ka. Umay kakitday tagsalata. Partneran na. Ay, mabay na kagsala. Sabay sanak pa nagdigaws. Umayak na talaga mangisupot iti iga daw. Umay kakitday. Hindi nakihuyod, ana na to yan. Kaano nga taaya nga isubli ni Marito yung binulod na sandal ko? Pinabulodam iti sandal, Maray? Taawan ka nung ngarod pag sandal na amapan ije kasaran. Ay, sapay la kumaa, ta isubli na. Ay, saan amabalin adi na isublay? Anya nga iti pag sandal ko amapan agjo ti ije barangay hall. Makalawas ije kasar ako na naanapanan na. Hanggang di na pa insubli ije sandal mo. Wan nga raw da, jakton pabuludan inton mawinsan. Warag, adan ni Uncle Mau. Napano na iti barangay haul. Ay, sayang, jak naabutan na. Apayaya. Umay ko kumabuludan dyan, ragadi na kay. Ay, jakmat amaw no sa dino ti pangiduldulinan na iti ragadi na. Diyan ngay martilyo na. Amam, no sa dino tayo na. Jakmat lang amaw. Mala, agsubli akto lang tangaruday, no agawid ng Uncle Mau. Wangin tataba daw. Ay, Warag, mabalinti bumulod king ka. Ha? Anya ngay mo ti may pabulot ko kan ka. Yung tricycle mo buludag man. Ha? Kat no pagpaspasada. Ipaidam mo man ang siyak paimot ti paidamang mait. Ha? Ay, ano maya? Adalang mapankualaan dita. Basta isublimot lang dagos Ay, kato na. San ka kadya diskumpiyado kanyak? Ayan na nga, ditulbog na. Di nakitaan iti pababakan pa nga to, Kapitan. Tamok nga awan sandal ko ita. Kapag nga di ka nagsandal nga. Binulod nga min ni Marito yung gisandal ko, kat di na mo tanin sublay. Agpadpadada ka ni Pari Badong. E nalang da bumulod. Hindi da mo ti agisubli. Bimulod damot kan ka, Kapitan. Unmit. Ijak lag tagtagari kahit. No ada buludan da. Itid ko. Tapno awan makunada. Ay, amok itan, Kapitan. Jakon pabuludan ni Marito yang. Kasla ita, siyak itan tinakasinilas. Kanya ti kayat mo asawan, Kwarog. Impabulod mo kan ni Pari Badong jay tricycle mo. Hawanan tay. Kat aging ga ita sumit nga tay. Saan na ba'y mo't lang ngayon sublay? Apay, tiko nam, isubli na pa'y dayjay. Ay, sana mabalin asan na ngayon sublay. Nangag mo dayjay, Kwarog. Kaslamat na idong par. Ay, dagas parparik na kanya kantay. Apay, ayan jay tricycle ni Kwarog abinulod mo. Ay, naidong par ka, hindi ponte kaya. Anya, ay sus, di ka man lanagan-anad. Kit naidong par ko nga raw. Kahit ayan na nga Ay, katimbati di gaya na. Makamuntulangin ni Kwarog, amapan mangala. Ay, unay kan ba daw? Indong parmulang arudan, binaybay ang pailaang ijay. Nalakabaga mamakupi di tricycle ni Kwarog. Daan nga minay. Kita manangkay. Kita ang tinarabin ni Tata Badong iti tricycle ka. Unay mo dahi akong pare kon. Ay, naskan nga agbayad ni Tata Badong. Awan
Nekat pa ti dua pilid na. Ay, binaybayaan na lang dito, nakaidong paran na. Pulos ton asa nga makabulod kanyak ni Tata Badong. Jak to pa'y pabuludan na. Ureg pakpakasi kanyak. Sangkun to na pabuludan na pulaw. Kapilitan na napanak gimatang iti sandal ko, Maray. Tadya binulod ni Marituya nga sandal ko, di na mo't insublay aging gaita. Ha? Ay, una yan dayjay ako, Marita. Ay, di lang mabain. Wen nga rod talaga nga awan babain na. Naglaing abumulod, ngam di na mo't ammo ti agisublay. Iso nga uray si Kamaray. Numa pa nagbulod kan ka, ammo mon ti aramidam. Ay, wen Ay, jak tumat pabuludan. Polos! Tuyang, nakarubot ka. Naguray ka mo ta. Jak pa'y nakalipistay. Apay, lipstick ka pa lang, may. Kahit kasaran mo di papananda. Isunto mo lang ang malanitan dahi tabibig mo. Tapno mayat mo't atilangak nga agninang. Aguray ka man. Saan samutin nga umanay kanyak dahi to bistidak. Dahi taka nga men, iti kinaisem mo, iti kasaran. Limugmag kan, iti kastaunay. Ayagtal na ka man. Awanan, di ba nga umanay king ka? Ay mapanak bumulaw. Agbulodang ngay. Ita sandal na binulod mo kini Marikwanang, aging gaita, di mo pa insublay. Ay kat usarag pa'y nga road. Di ka lamabay nga, agbulod, di mo mo isublay. Nagsao dyan na laing nga agisuble iti binulod na. Apay, naipatarimaan mo, jay indong parmo at tricycle ni Kwaraw. Nabayag daytan. Di na kanto, pa'y panpansinan na ni Kwaraw. Gapo iti inaramid mo. Paripadang, umayak man bumulod iti bestidam. Wen. Ada bistidak mabalin ko nga ipabulod kan ka, Maray. Adamaray? Ay, umanay pa'y kan ka, Ay, nagsaya atin no kasta. Bulod nga ruden amaray, taagni na nga ngamin ka. Adda pa'y sabong-sabungan no kayat mo. Ay, maray, detay sabong-sabungan ti kayat ka. Angem, jak ipabulod kan ka. Unay kamutin, maray, kay bagbagam laeng nga adda. Adda, angem jak kayat nga ipabulod kan ka. Taamok adi mo ammo ti agisublay. Isublik mo la dagos. Ay, jak mamate, Maray. Kita man dya inaramid mo, ije sandal ni Marikwanang. Nananay. Isun sapay day tasuot mo. Isublik to, maray. Ay, kasta ti pabuludan. Ay, pagumaan na pa'y nga umuna, sana isublay. Ay, saanen Marituyang, saan kan akayat apabuludan? Pare, apay nga, di na mutin pampansinan ni Kwaraw. Damagang pala. Nasakit tinakam-nakan ka, gapo iti naramin mo iti tricycle na. Ay, natarimaan na nga tan. Sakto pa iti nang ipatariman. Ay, kinasaya at ano kasta pare. Natarimaan magaya may. Pare, maparin na bumulat. Ay nagpuskol mo tantarupam ta, bumulod ka. Italang mo ta. Manon dagiti binulbulod mo agamit ka, adi mo insubsublay. Ay, wala niya. Ay, sana bali pare. Tay sublik to amin ida. Mamaminsan taon, pare. Ay, saanin? Kanya saanan? Saan kan akayat apabuludan? Ay, unay kabutin, pare. Apay ngay. Saan mo adamagin? Agiyaman ka kindita, kasarita ka pa'y aging gaita. Iyay. Unam siguro, saan ang nasakit tinakam ko kan ka? Kaslasan ta mga kumpare, may. Ay talaga asanan. Tadi mo amuti agisublay. Nugurguraan na kan dekwaraw. May sak mo na, amang gurakan ka. Aw. Anya tigat mo asawan, pare. Di ka panpansinin mo tin. Dahito yun, ti maudi apan nakisaritakan ka. Anya? Awanan ti, kasaruno na. Ay, yun na malalayan namin ang dagiti. Binulog ko king ka, pare. Tay sublik amin, ay. Inkan, alam ta adu dagi jay. Adu ay, abay. Na, kita man tadi mo pa'y malagip ti kinaadudan. Wadain. Sublik amin nitan, pare. Tapno, di nakgurgurain. Ay
Badong ken nanatoyang. Nasken ngamin nga isubliyo adagos ti binulod nyo. Tapno awan ti rumswa apariko. Ala sigay! Ditan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jofer Anas Basi. Sound effects Glenn Dinawe. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ay imbag man ta nasurutan pa ilang tidalan mo ang nagawid dito'y kabildatan. Ay, awan ti puli tayo nga kabaw nga uray ubing pailangang kail. Ay adamay lang nasarakam ang manugang. Makapasuron mo't dagiti babalasang iti ang kail. Apay ngay? Numakayam amuak. Inton ibagak tinagan ko akwaraw. Agkakatawa dakit dahin. Na. Apay ngay akatawaan dati nagan mo. Nagalas tumating panagan nyo kanya. Apay ko ba analas? Ignorante na kita babalasang. Sikat to pa'y tinagan mo akwaraw at chiptanaw. Kakamot lang ay, Guaraw. Ada ka din nasirpat mo abalasang, ijay na panam. Pagan ano ngay dagiti babalasang ijay. No di da kayat. O di saan lang. Apay, ada nang bastard king ka ijay. Irugulugik pa lang ti agaram. Kat katawan dak may. Nay, apay nga katawaan da ka. Diyak man ang mukha dagi jay tata. Kasla dala mangin insultaw. Saan ka mapukawan ni tinamnama, Barok? Adan tula ang may lawan king ka. Unay katamay lawanan. Kaslak matlatay kugang ilauna yan. Anya nga rod ngay. Apay, namin ano ka na bastard na ya. Apay abilbilangam dagit taramay mo. Apay di mo amuti bilang na. Dinamag namin ni tata banaw. Num namin ano akanon anabastay. Oh, kurang sanday taramay mo. No bilangan. Namin adun. Saan yun abalik na? Takababay no mangagti sa balay. Makasarakan tumutlang iti katakunay na mo iti biyag. Sanay. Ha? Ang mga nuimbis akatakunay-nay kat karaa pa kamintaw. Ang mga nubalo nito naktumay. Ay, di ka man. Balunat ka dyan. Man-manaw tikas ka ni antem nga agbalunat. Ay, ape ang nakaisam ka sumungad. Imbag tasyak lang tinakakita. Apay ko man, ada sa balya makakita. Doon da makakita ngir si kang agmaymaysa. Amumo no anya ti bagada. Apay, dakis ka day, naumisam ka, no da malagit mo. Sana da ka, ngam ilugar mo mo ta. Ha? Dungay adda makitam ijay dalan nga umis-isam nga agmaymaysa. Anya nga iti atapam. Ha? Ay, ni nga min kwaraw. Dinamag ka, numano ti babayan ang bastard king kwa na. Di na ka numabilang, numanaw. Ay, nabaakan laka nga raw. Nasing mo ni kwaraw. Ngam no apay asaan akayat dagiti babalasang. Nakapoy lang amin nga garay. Apay nga aprusam day tabarukong mau, kwarog. Di ngamin pasahiros ka o kagawad. Pinasakitan na ti pusaw. Tirador samot day jay. Day, tirador, pagkunaam. Kasanaw kat tinamaan na ti pusaw. Kanayon nga kaba-kaba no makita. Dalabos mo't daytan. Apay nga kaba-kaba ka aya. Ay, day tatipod now. Agkabog-kabog pa ito'y pusok no kwa. Nang runa no makita ka sumungad. Ang nadam dayta, ang mga no sa bali daytan. Talaga sa bali day ito yan kagawad. Anya nga tati aramida, iktap no makasaritak ti balasa ngaya. Inton aglugan man na iti tricycle mo. Kasaritam wano mapan ka iji balayda. Kasano ang mapana ka di balayda?
Kat makita ka lang, kat perminti ka bato'y barukong ka. Anya ka diti bagbagan ni Kwarog itay agsarsarita kayo maray. Seryoso mag. Adda kano balasang amang paspasakit iti barukong na. Apay kano amang pasakay. Nagapada ka day maray. Saan? Agkaba-kaba kano ti barukong na no makita na tay balasang. Na, kas mo latin ijeran ang makakita iti pada natin ijer. Nga road. Kunak ang mapanapasyaran iti balayda. Kunana mo tadi nakabaulan. Na, kasano nga rod ang makaasawa no kasta. Ada ka numat pagmamauyungam a babae. Sana pagmamauyungan ang gail. Oh, Pagsaksakitan ti puso ako nam. pagsaksakitan ti puso. Nagkaba-kaba nga minukwa. Ay sus. Nabilag day dya babae. Apay nabilag ako nam. Di nakpala binarbarsak. Ngam napuntanan ti kakaiso na pusaw. Ay. No napuntaan na dahi ta puso, makasip pa mo. Di mo paluspusan tapno makaasawa kan. Ay, paturidek man pa ito'y pusaw. Tapno tigasa ka sumangoy ti day dya balasa. Anya ti kunam apapanan nyo inton sardam. Ay, kaduak man ti ka nakakta makaasawa ko man. Mabalin ayamet asika ti agarem para ken kuana. Kaduak tapno damo ti makuna moral support. Oh, Moral support kunam iti dayta? Bayam nga isu ti mangibaga iti ayat na iti babae. iso ti bang ibaga iti ayat na. Kaduak lang, barang agpamiryenda kat may lakamak man. Ay, di ka lang mabain. Dayta kat ti gaggagaraam ijay papananyaw. Kas ka lang mabisbisinan. Ay, agsagana ka tama panta ijay balay ti balasang anang tama di tapusom. Dua tama pa ng gail. Una. Apay, kasla di mo kaya takaduan ka. Ay, saan kayo nga rod nga umininom iti arak ka? Na. Apay nga parit mo. Mayat kit di tapno naturag tang agsaw. Numabartag ka. Kas ka lang nakalimon iti sprinkle. Na. Pag hunamat, nakaalim mo na iti sprinkle. Sangkit na yun. Oh. Nagado ti agparasyak di tangiwat mao no nakainom ka. Papanan yung agpangabaing. Ay, umikatain tayo di balay ti balasang. Apayapapan kayo iti balay ti balasang pare. Kung namot ni Kwarog at tinamaan ti balasang ti puso na. Oh, Anya, kasano ba tinamaan na ngay? ay jak mo ko ni Kwarog no kasano ang natamaan. Iso ama pantayo tayo intay mang kasarita. Ay, inaman pa nga ron agpulis pare. Ay, saan din? Ha, Saan mo't asikat ti agaram? Nimot Kwarog. kasta ka day. Ay, kayintay ka rin na. Papanan nga tada kapitan ken Kwarog, tasi murot pa'y ni Badong kadakwada. Simurot ni pari badong, mare. Unmag maray. Ada ka di pagsayaatan apapanandag ijay. Ti amok, kaduaan ni inting di Kwarog ang mapan iti balay ti balasang ako na nakatama iti puso na. Anya ti kayat mo asawon maray. Mapanda agarem, mare. Ay, day tamot tirigat na kin ni Kwarog. Mabalin ayamot asabali ti agarem para kenkwana. Ay, awan lat amukon. Ay, saan ang makaaram no awan kadwa day ja, Kwarog. Iso ang mabaakan lataan ni Kwarog. Makaasawan tulang damang pikot kenkwana. Mangpikot ko na, mare. Ay, una yan. Dahil di kaditi ko nam anak katama di tapusom. Unang kail. Ay, Di nakatugaw iti sirok ti mangga. Day talaga nga babae ti makagas iti panagkabakabato'y pusaw. Agure ka man. Apay ngay anak ka sunglasses kat adapay di tasirok ti mangga. Ay, diyak amo ang kail. Ay umawag ka tapno amo na nga ada tayo dito asidag ti arubayan da. Da kayon ang kail.
Mabainak, mate. Madama pa'y ngamin ti panagkaba-kaba ti barukong kao. Unay ka day ta barokong mon. Naggagat ka day ta barokong nga agdabog-dabog ken agkabog-kabog. Da kayon ti umawag. Barang tumalyaw ti babae, angkal. Itay ka pa'y nga umawawat. Ngam tulang samit ti babae. Di pa'y tumalyaw. Apay nay. Anya nga iti kinayat ni Kwarog dita. Hindi ka din naglugan ken kakit nakasaumon day ta Kwarog. Hindi kaduhan na ti simbong bat, idi dinamag ko no pagdisagan da, angkal. Ang mga no, saan ang makasao? Kaya saan ang makakita? Di pa'y tumalyaw ko, nagbayag nga umawawag tayon. Umawag ka pa'y, angkal. Ay, sikat na ti umawag no kaya't no. Makabanog ti agawag-awag dita. Intayo ka din, agawid tayon. Ha? Kapay nga, angkal. No kaya't mo, umasidag ka ijayan ti babae, takasaom. Kumusta tinapanan niyo ba daw? Naibaga ka di mo lang ni Kwarog, tirik na iti babae. Ay, yawan. Sanda nga kinawatan. Tasaan nga mo ni Kwarog, tagsinyas. Ah, kayat mo asawan. Umal iti babae. Huwag nga raw. Isugaya masana sumungsungbat, hindi umawawag ni Pari Inteng. Ay, kaasimot at babae. Kasi agraman ni Kwarog, ana inilab king Kwana. No napod no ti panagayat ni Kwarog. Ayatin nalata uray kas ti kasasaad ti babae. Amo pa yun ano na pudnaw. Makita, no mapan naman sa rungkaran di balasa. Kwarog. Ingka kadimanan sa rungkaran ti balasang anak katama iti pusom. Diyak mo, angkal. Kunak mo natamaan ti pusak. Saan samay? Gapo ka dita nakita ti husto akasasaad na. Iso kastati ko na saan ka natamaan. Diyak mo, angkal. Mariribu ka na. Ay, nagpanunot ka na lang. Uray kas dyan na, tatao mo, di balasa. Kaslasan mo't nga minakas jay di na mo ang nakita kang gal. Mawanda kas na. Ang aganad ka, adanag ko na. Nga mga no, adamang pikot kun ka. Ha? Peek out? Uy, yad adayong day ta peek out. Diyak kaya ti ma-peek out. Imbag tayo may kaditi tersinak, maribanang. Apay ka di, Maray. Kasla na patag di ibagam Ada na kaibaga kanyak, plano da apikutan ni Kwarog, tanasingpat ka naw. Jay ka di umal timang pikot. Day tangarod ka naw. Kasta tinadamag gaw, Maray. Ay, masapol ang maamuan ni Kwarog daytoy. Wan atap no maisaganaan na. Ay, sapay na pa nagpasada ni Kwarog. Ay, awagan yun Ipakaam yun ay taaba, nagkankwana. Ay, nainteng. Awagam ni Kwarog. Taibagam ti imbaga kanyak ni Marikwanan. Anyat imbaga na. Adda kano plano da amang pikot kan ni Kwarog. Kasano ana amuan na day tangay? Ubing kano tinagdamag kan ni Marikwanan. No anya ti kayat asawan ti pikot. Dinamag na, no asino tinakangagan na iti pikot. Anya nga ti imbaga ti ubeng? Imbaga kano ti pangamaan ti umal, nga ikagumaan da apikutan ni Kwarog. Ay, naglukon da di apangamaan ti umal. Ang sandang agbaligi amang pikot ka ni Kwarog. Hello, angkal. Nakawag kayo, mate. Ay, agawid ka adagos dito balay. Saan ka dumagdagas iti no sa dino man dita? Ha? Apay ka di, angkal. Basta tong palong ti imbaga. Saan ka nga umasidag no makitam dita ti balasang saan ang makasao? Anya ti kayat mo asawan, angkal. Ay, basta agawid ka dito yun. Sana dito yung cellphone ti pagsaritaan ta. Ay, sapay awan pa'y pasahiros ka, oh. Ay, uray awan. Agawid ka pa dito, tagsarita ta. Sige, angkal. Agawid ka din di Kwarog. Imbaga nang awan pa'y kanok pasahero na. Imbaga nga agawid din. Ay, nasirib iti kalukwan ti pangamaan ti umal. Ay, amangan no mairemedyo da apikutan ni Kwarog. Sungarod apagawid tapno mailisin ni Kwarog. Nang runan no saan apod no nga agayat iti nasao a babaay. Ay, katwan
Natikaw la siguro, ididamo na ang nakita dyan balasang. Pag madyan ngamin, ti love at first sight ako na da. Ay, imbag ta si Mangpet kan kaadakan. Apay ka di Uncle. Apay pinagawid da. Kaya't mo ka di nga asawa, dyan saan makasao balasang? Ay, Uncle Mike. Apay aday ta tinamdamagan niyaw. Da ka no plano ti pangamaan na, pikutin da ka kano para kun kwa na. Oh, Anya? Ay, awan ti plano kang nagpapikaw, Uncle. oh, iso nga ibagakan ka nga aganad ka. No, di mo kaya ti mapikaw. Ay, aday wam day jay a girl. Ay, madigayam ti agdarasudos, Uncle. Gaputan nakakita kiti balasang, napahanak matadago si Jebalayda. Masapul gaya matingitingan pa nga umo na tirik na, sakbay nga gunay. Ay, delikado ti mapikaw. Ay, Kwarog! Panunutan pa iti amin. Sakbay nga agaramid ka, iti agta. Ala, sige! Di nang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, DMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang istasyon. Agyaman na iting kay panagdangan.